АллахӀе гечдар дехийша, АллахӀе тоба дайша. АллахӀе гечдар дехий, АллахӀе тоба дикха. АллахӀ Дала лур ду шуна хаза дахар. Хаза дахар лур ду шуна АллахӀ Дала. Цхьа билгал йолу хан чохь. ХӀора комаршалла волчунна АллахӀ Дала шен комаршаллах лур ду шуна. Амма нагахь санна аша букъ тухий, ша кхоьру шуна къематдийнахь доккха Ӏазап шуьга кхачарх. Суна хаьа, окху сайн ваша Мансурах, пурба лохьа со Мансур дийца. АллахӀ Дала цунна йина йолуш йолу комаршо, маьждиг чохь имам волуш, нах дине кхойкхуш хӀара муха ваьлла. ХӀинцачул 11 шо хьалха хӀара санна цхьа мажлисехь волуш хилла и хӀума. Цхьа ши аят хезара цунна, оцу шина аято дин дахар хийцара цунна. И хӀун ши аят дара, хьадийцахьа тхуна, Мансур. ХӀара санна цхьа мажлисехь хиъна Ӏаш вара со. Суна хезарах цхьа аятча, цхьа чӀогӀа хаза аятча дийшара цхьана Къуръан дешархочо. ВаллахӀи, долу дахар хийцарх сан шина аято, долу дахар. Мила валахь а Къуръанан тӀаьхьавезнарг, мила валахь шен Къуръан тӀаьхьавезнарг цӀа тиллур вац иза, цӀа дакъаза вер вац иза. Амма бакъду шен Къуръанах букъ тохахь, амма бакъду шен Къуръанах букъ тоьхначун, цуьнан дахар хала дийр ду-кх ша, цуьнан дахар гатдийр ду-кх ша. Я АллахӀ, окху шина аято дине валийра кхо, хьан дог нуьре деш, я АллахӀ, сан а, вай вежарийн дегнаш а АллахӀ Дала нуьре дойла-кх уьш.